Jen la notoj de la unua jinglo kiu akompanis la komencon de la medito serio, danke al komponisto kaj pianisto Paolo Ghiglione. Saluton kaj bonvenon alla nova rubriko. La medito serio komencigis oficiale en maio 2012 kaj ĉi tiuj estas miaj unuaj ni diru hesitai vortoi. Mi tutte ne povis imagi tiam cio ocasos poste per la medito serio facte, cai respectante la unua in medito in mi vidis ciam mi estis vere comenzanto en la productado de videoi cai de son dossieroi. Cai do... Mi tio estas, mi diro, tio donas al mi iom da tenero al mi mem. Kaj jen la unua el tiro de Zamenhof kiun mi komentis. Kiam ni mem volas scii, ĉu nia afero progresas aŭ ne, ni devas esplori la faktojn internajn. La esperanta publiko estas speciala. Chargi estas mal rapida en ricevi novajoin, sed kiam ili ricevas plene, kai ni diru fidele. Mi volas respondi publike al demando kio venis al mi lastatempe. Kial mi decidis fari la videoserion Kronvirus tempe vivi, kai poste daurigi la elsendon de videoi per la medito serio sur la vortoi de Zamenhof. Mi volas diri dankon alla musicisto de Internedeo Fabrizio Rabacchi por doni al mi la permesson usi partoin de la componagioi de la duopo. En septembro alvenis demandoi pri la signifo de COC, cae mi respondis en Zamenhof medito sepdek, ni spectu el tiron de gi. La cun medito estas unue, por mi mem, do mi estas la unua ero de la cel publico. Do mi esperas che mi ne estas tutte sola, mi scias che estas quelcae subtenantoi. Cai mi volas saluti vin gis morgau, cai ciel ciam antauen. Se Esperanto estas lingvo internazia, certe la universala lingvo au pli bone dirite linguaggio estas musico. Cai crom la antaue menciitai musicistoi mi devas aparte danki pro la sin donemo Enrico Prenesti, kiu ancao estas professoro pri chemio en la Universitato de Torino. Mia antau de longe amico Andrea Glorioso ancao contribuis per tutte alia spezzo de componaggio farita dell'imem. Antau olfini citiun diawan mediton, ni auscultu plen volume bellan parton della componaggio e de Enrico. Thank you.
La lasta i sed ne malgravai dank vortoi iras al Andrea Sansone, filmisto, vide faristo, quiu helpis multe min compreni partoin de la, ni diru, technicajoi por bone producti videon. Cai fine, estis la subtenantoi inter ili Paul cai Andris, estas ambao giornalistoi en Esperantujo, en Belgio cai Nederlando, cai mi volas memorigi al vi che estas ancorau chanzo partopreni la Inc, la concurson por verchi ion pri la coronaviruso, la covimo, en iu ain lingvo cion vi volas. Dankon al vi ciui, cae cion bonan.